Masei tuang kheiliak Ravguangcmei tuang kheiliak hei phungc a bam bammei ganv khou, thow ruina Babylon guangcdic hei thow ruina sinmei tuang cho twna lat than sw than khou, guangc Nebuchadnezzar ruina balouna khouringh tuang kheiliak swna lungcna bam bammei ganv khou, ganv khatna rui sini guangc bampaeng hei thow sin mak ge twna sa khou ni, tabui zaeng thow sin mak tuang cho twna than da khou. Daniel latku padeihmei kathai nchamlou dat khang, apu achai swmei, akaina swmei, achai swmei, apui apu swmei kaguayna ta Ravguangc zanc khou ruina daicna thungc ku e. Khatni kathai ni chang a Daniel tuang book hei thay nina kathai chang a bam bammei nunc guay khou Ravguangc ruina suaihiam mbumei tiiloumei sw diu o. Daniel latku akhat, kanei, kathumh thu nganvlou kan the. Kumna asei hei padeih swmei latku, Daniel latku padeihmei khou ta puni e. Heikumna aniu guay kahouh thaumei hu khou Ravguangc khou pumtan nei khou. Tingkauh thangc bammei aniu Pu, Abraham, Isaac, Jacob Ravguangc nang ta nganv mak nga daicna thungc ku e. Nang rui zialou pui paan ruina taw nganv aniu ta duanglou dat, kathai nchamh khang, meic rammei thu Bible kathai ni si sini kathai taw ngam mak, thay ni thay nina thay ngam nga bam bam e. Tiki nang thu suaihiam tang suaihiam ruina aniu khang liamlaina tiilou bammei khang ta nang ta daicna thungc ku e. Khou thu dat puni the, nang tuang Bumaengh Nthanmei kabamlou pu o. Achi khou, alat khou, nang ruina kaibamlou pu o. Khatni nang ruina sapat nimei tuang lat guay tei, nang lat swna nang rui kapahlou pu o, lat guay tei. Heikum ngal ke kinglou nimei kathuic nunc guay khou tini, nang tuang Bumaengh Nthanmei kabamlou pu o. Thay ngam nuh khang, thay nina bammei nunc guay khou, nang tuang Bumaengh Nthanmei kabamlou tiu khang, khou thaumei khou rui luai dat makmei nganv, aniu khang theiloumeipu Nazareth Jisu Khrista zanc khou nai e. Aniu guay ruina chapter 1, 2, 3 khou ta kai kan the. Mi hei Daniel khatni kapammei ganv thumh tei nungaimei tuang panty, akhatni challenging swmei tuang panty khou lungc kailou kan the chapter 1, 2, 3 khou. Heikum nga taw thu chapter 4 khou guang pui ganv khou akum sw bo tiki, guangc Nebuchadnezzar tuang pari, pari guay hei guangc Nebuchadnezzar tuang pari sin thu the tiki, kadai swna mi pari hei, chapter 4 hei Nebuchadnezzar tuang pari, nthukliangmei tuang pari akhat re twna kumna laalou khou. Heikum nga laki, aniu guay ruina thay the, chapter 4 hei thow ruina hi tuang cho, Daniel chapter 4 hei thow rui hilou tuang cho tiki, guangc Nebuchadnezzar rui hilou tuang the. Bible hei himei maansei ta zu ram nai. Heikum nga laki Nebuchadnezzar hei ni Daniel tuang book khou hi kazauhmei akhat the. Daniel chapter 4 hei Nebuchadnezzar ruina hilou tuang the. Kum nga laki verse 2 khou ruina 27 phou hei Nebuchadnezzar muang kahak ruina sa paloumei tuang lat the. Heikum nga laki first person the, verse 2 khou ruina 27 phou hei. Heikum nga laki 28 khou ruina 33 phou hei akum sw da bo ke, third person khou sin sw da the. Ganv khat ruina raloumei Nebuchadnezzar tuang pari hei, mi chapter 4 hei. Heikum nga laki 34 khou ruina 37 phou hei first person guang da tuang. Heikum nga laki aniu guay ruina ni thay the. Kahu nungc Daniel chapter 4 tuang pari khou gunmei hu khou review ganv sek sw zauc khou, meipui khou gutna kapammei nunc guay tei, kapammei nunc guay tei, meipui khou gutna bam khwan sini Ravguangc ruina meipui khou ruina kanduaklou khwan e. Nebuchadnezzar tuang rimei nunc guay tei thu meipui khou theilou khwan e. Tiki theihpuimei, theihpui, meipui tei Nebuchadnezzar rimei khang thu theihpuimei meipui the tiki, Jihudimei ganv thumh khang ti thu theihpuimei pui ramh mak ge mi hei. Kaniw ruina mei kuam khou gut kanmei tei, chakhwan mei khou gut kanmei tei. Aniu guay ruina chapter 4 khou khou thaumei hu khou gaanvsaekc review sw dat khou, chapter 1 khou hei Nebuchadnezzar hei akumh sw bo tiki Jerusalem guangcdic tei hei rih sw the. Heikum nga laki chapter 2 khou ni akumh sw dat bo tiki chapter 2 khou kamei hei mang manna ningtingmei guay ta danpuat paruatlou puni twna sa the. Hei tang dat danpuat paruatloumei na kakai kaikhunmei ta swmu swlou puni twna sa de. Heikum nga laki chapter 3 khou ruina akumh sw dat bo tiki kamei kachaekmeng kasiamh thau the. Kachaekmeng kasiamh thau nga laki kalum makmei mi kachaekmeng ta tei kalum makmei guay ta tei meipui khou, chakhwan meipui khou phaylou puni. Mi meng ta tei kalum makmei guay ta tei chapter 1, 2, 3 hei aniu guay zauc kei kan the. Mi hei guangc Nebuchadnezzar tuang lungpuam, guangc Nebuchadnezzar hei chuzaenghmei guangc lun lum khat si how pat bam khou ne tiki chapter 4 khou thu akumh sw bo tiki lungniamhmei Nebuchadnezzar akhat sw dat khou ne. Mi tuang chapter 4 hei neihla neihlana kathay chamh khou samei kaba thu guangc Nebuchadnezzar kalung hei di tanmei kalung, hei di tanmei Nebuchadnezzar hei guangc, Ravguangc pam khou kamei guang dat khou ne, lungniamhmei pu akhat swna guang dat khou ne. Heikumna apammei gaanvsaekc ruina sa e, ai thu kagari the, alung kalai dat ngam mak khe. Gaanvsaekc ruina ni sa khou ne, ai zauh zangna bam bammei khou ruina kalai dat ngam mak khe. Paap panty khou ruina ai kalai guang dat ngam mak khe. Aliauhmei khou ruina ai kalai dat ngam mak khe. Ravkai ta aliauhmei khou ruina ai kalai dat ngam mak khe. Kagari the apanty. Atuang tingkum thu tazu rap di the, school ku dat khang tingkum cha mak khe. Heikumna bammei nunc guay khang mi kadai swna chapter 4 hei kage daic liangmei tuang chapter akhat re twna salou ni. Apammei gaanvsaekc ruina heikumna sa e, ai ruina kaniw guay ta tei hei ravkai guang khang, rap mak ge thei Ravguangc tuang taanv taanv khang lat sapui ganv khou kaniw ruina akumh sa bo tiki ai thu kagari the, guang dat ngam mak khe twna sa khou ne. Guangc Nebuchadnezzar hei di kalung tanmei chapter 1, 2, 3 khou katuang lungpuam tei aniu how kan the. Heikumhmei lungpuam sini Ravguangc hu khou liu kai ngan laki Ravguangc pam khou guang dat kanmei tei mi chapter 4 hei kadai swna aniu guay khang e practical lesson daihmei hei chapter 4 akhat the. Heikum nga laki chapter 4 khou thau rap ta khou Nebuchadnezzar ruina akumhna sa bo, kalung hei di tan kanmei tuang, kalung hei di tan kanmei guangc tuang lat sa hei chapter 4 khou zauc zauc khou akumhna sa bo. Guangc Nebuchadnezzar rui mi lat hei kandih khou naimei guangcdic kapwm, zaat kapwm, lat kapwm khou tithay the. Kalum e twna Android version Ruangmei Bible khou heikumna salou khou ni. Tiki mi hei guang tang chang makpui zaeng khou ruina English lat hang ni palou da khou. Nebuchadnezzar the king, to all peoples, nations, and language that dwells in all the earth, peace be multiplied to you. Chuzaenghmei nai kandiu twna sa kan, sa khou ni. Guangc Nebuchadnezzar kalung hei di tanmei, kalung hei di, kalung puam hei di si bammei, ravmaengc ta kalum bammei guangc hei akumh sa bo ke, peace be multiplied to you twna kum salou khou ni. Chuzaenghmei hei nangniw khou pat kandiu, chuzaenghmei nai kandiu twna guangc Nebuchadnezzar kalung hei di tanmei, chapter 1, 2, 3 khou kalung hei di tanmei guangc sini taw thu chuzaenghmei nang khou nai kandiu twna aniu khang kariatlou khou ni. Chuzaenghmei lat ruina chapter 4 hei khou thau khou ni. Verse 2, kauh liangmei Ravguangc rui akhou lianloumei charynmei taanv ti hei nking o. Paripui zaeng khou ruina gaanvsaekc thu verse by verse kathay mak puni, paripui zaeng khou ruina Ravguangc rui lianloumei hei adih daihmei charynmei cho? Kamei rui taanvmei charynmei taanv hei adih ngam kan tu cho? Kaguangcdic hei tingsaengzaeng guangcdic meic kin meic kin sw bam puni. Kamei rui kaganv kathuic guangc sw bam puni. Ai Nebuchadnezzar hei lungc gay chingkhiuna, mbaanv thayna guangc kai khou lungc bam khwan e. Chapter 1, 2, 3 pa kai e the. Guangc hei rih rana swna bam khwan e. Kalung hei di puam mak bam khwan e. Kamei rui rih sw ni mak bam khwan sini, katuang guangcdic khou nai bammei kaigaymei guangcdic guay ruina kata athung thau bi ganv khou rih sw mak nuh mak na rih sw khwan e. Khatni kalung puam ningtingmei nunc guay ruina tanv paloumei heikumhmei tuang mpeyna hei chapter 1, 2, 3 khou nai khwan e. Tiki taw thu rih ni daw dam mak khe, chapter 4 ganv khou hei rih ni daw dam mak khe. Kamei ruina taanv guangloumei, kapu kaganv khou ruina taanv guangloumei kachaek kaphut kalan, kasyan kalan, neihla, neihlamei tuang guay tei, taanv guangloumei guay tei taw hei kamei tuna bam bam tuang the, chapter 4 khou hei. Heikum nga laki guangcdic baihmei guay ruina ni, Babylon guangcdic ti hei athung guang dat mak khe mi ganv khou hei. Kamei mi ganv tei nungaina chuzaenghna bam bam khwan e, chapter 4 khou hei. Verse 5, tiki ai zibam khou meic pingmei mang akhat man khwan e, khatni ping kanmei ndauhman akhat khou how khwan e. Mi mang tei hanlou khang Babylon khou naimei guangc tuang ningtingmei guay ta kaw guang khang latdanv tii khwan e. Chapter 2 khou ni kamei mang man e, heikum nga laki chapter 4 khou ni kamei mang man dat khwan e. Heikum nga laki ningtingmei kaguay ta kaw guang dat khwan e. Verse 7, khoutei ravkhanmei nunc, duai thaymei nunc, mangmu khatni ganchuangcna madanhmei nunc kaguayna ta kaw guang the. Kumna ai rui kaniw khou amang tei raclou the, tiki kaniw rui hei tei akhou kabah dinclou ngam mak khe. Ningtingmei azuh, mangmu thaymei azuh, duai rek thaymei azuh, astrologer azuh, ganchuangcna ta, ganchuangcna tuang lam kaw thangc bammei tuang ta zauc bammei, thayna kathay bammei azuh guay ta sini kaw guang the. Tiki katuang mang kabah tei hanlou ngam mak ge. Akumhna sw bo, chapter 2 khou akumhna sa bo tiki, chapter 2 khou ningtingmei guay ta ruina guangc Nebuchadnezzar khou sa khwan e, nang ruina man kanmei mang tei aniw khou raclou o. Mei mang tei aniw khou raclou e tw tuang nai thei nang tuang mang kabah tei hanlou puni. Kandihmei kaguayna rui ringc bammei ningtingmei kaguayna rui sini mi kumhmei tuang, nang ruina man kanmei tuang mang tei ganv khatna si ra ngam mak ge, twna guangc Nebuchadnezzar khou sa khwan e. Nang tuang mang tei raclou mak nga akumhna aniw mang hei kumna hanna cho twna guangc tei hei question sw khwan e. Tiki taw thu chapter 4 khou hei akumh sw dat bo tiki, mang hei raclou the guangc ruina. Mang hei raclou bam khwan sini, ningtingmei azuh guay ruina katuang mang kabah tei hanlou ngam bam khwan e. Verse 8 khou pa kai khou, nkham khou Daniel guang the, atuang ravzanc phuaklouna kazanc tei Belshazzar twna ni kaw e, nthanmei rav nunc tuang bumaeng kakhou bam e. Kumna amang tei ai rui kakhou raclou the, ai rui kakhou sa the. Daniel chapter 4 verse 8 khou akumh sa bo, nkham khou Daniel hei guang the twna sa e. Daniel hei thow cho? Question tan khou, Daniel hei thow cho? Who is Daniel? Daniel hei Hebrewmei bang pu e. Babylon guangcdic khou guangmei, Jerusalem guangcdic rui ta. Daniel hei thow cho sa thei, Daniel hei Hebrewmei e. Heikum ngal ki, Daniel hei thow cho than da khou, Daniel hei muhzwng the. Daniel hei thow cho sa da thei, Daniel hei guangc ruina Belteshazzar twna phuakloumei pu the. Daniel hei thow cho twna sa da re thei, Daniel hei ningtingmei tuang kapy the. Ningtingmei tuang kapy ruina guangc Nebuchadnezzar ruina mang manna, mang kaba hei hanlou o twna sa khou akumhna ningtingmei, kapy swmei, kadam ruh kawmei, meicdaihmei, guangc ruina lwmlou nuhmei pu hei akumhna Daniel ti hei kawlou rey mak tuang cho, baihmei nunc guay ta kawlou dat tuang cho? Question tan da khou. Akumh rui zaeng Daniel hei nkham liang khou guang dat tuang cho twna sa tiki, latrik hymei commentary azuh ruina kum salou khwan e. Daniel ta kawloumei hei guangc Nebukadnezar ruina ningtingmei azuh guay ruina akumhpui lat sa puni chu ni, mang kaba kiu tabui lat sa puni chu ni Daniel sa mak khou twna nchan khang Daniel ti hei kawlou rey mak tuang e twna sa e. Heikum nga laki gaanvsaekc ruina ni sa de re. Aniu guay Daniel chapter 2 khou tw rui thauna, Daniel chapter 2 khou hei mang manna Daniel ruina raclou tang kan the. Mei tang tei chapter 3 khou kai e thei, Daniel thow kai thangc bam ma cho sa bi ganv khou khatna si sa ngam the. Chapter 3 khou hei Daniel tuang pary khat si mak khe. Daniel hei thow kai thangc bam cho, Daniel tuang pary mak khe. Kapammei ganvthumh tuang pary thu nai. Heikum nga laki taw ni chapter 4 khou verse 1, verse 2, verse 3, verse 4, verse 5, verse 6, verse 7 phou pa kai bi ganv khou Daniel tuang pary hei khat si makna bam khou ne. Tiki nkhamhliang khou tu Daniel hei guang the. Gaanvsaekc ruina hukum sa khou ni, guangc Nebukadnezar ruina Daniel lat latliampui zaeng khou ruina chapter 2 khou kamei ruina guangc nang tuang guangcdic hei mathangc khou tingsaeng zaeng guangc tuna bam tu mak ge de. Ravguangc ruina guangc swna kapahlou tuang di de twna saloumei lat tei latliamna athungmei khou tw rui thauna, athungmei khou tw rui thauna kamei mang chapter 4 khou manna khwan sini kamei Daniel ti hei ariu dat khang mei zak the khatni Daniel ti hei ganv patlou the twna gaanvsaekc ruina sa khou ni. Heikum nga laki Prophets and Kings 5:1-6 khou than thiak thiak nga hylou khou ni, guangc Nebukadnezar ruina Daniel ti hei kawlou dat tuang de twna. Aniu hei King James Version khou zauc kai e tw tuang nai thei, Daniel ti hei guangc Nebukadnezar ruina mang kaba hei hanlou khang kaw e twna hylou mak ge. Tabui tuang thiak khou hylou bo tiki Daniel karana guangmei tuang luan kumna hylou e. Tiki Prophet and Kings khou akum sa bo tiki guangc Nebukadnezar ruina Daniel ta tei hei kaw de twna kumna than thiak thiak hylou khou ni. English lat khou palou khou verse 8. But at last Daniel came before me. His name is Belteshazzar, according to the name of my God. In him is the spirit of the holy God. And I told the dream before him, saying, mi hei KJV khou the. NIV khou akumna sa bo ke, Spirit of the holy gods na hei kum hylou khou ni. King James Version khou akum sa bo ke, Spirit of the holy God, zidaihmei rui hylou khou ni. Heikum nga laki NIV khou akum hylou bo ke, Spirit of the holy gods twna hylou dat khou ni. Heikum nga laki Amplified Bible khou ni akumna hylou dat bo tiki Spirit of the holy gods twna heikumna hylou khou ni. Akai Ruangmei khou ni akum sa bo tiki nthanmei rav nunc tuang bumaeng, rav nunc tuang twna hylou khou ni. Mi kaba thu rav nunc twna sa bammei hei rav twmei hei plural form khou bam de, hamh bam dat the. Elohim twna chapter 3 khou aniu kathay kei kan the. Elohim twna Aramaicmei lat khou Elohim twna samei hei paganmei tuang rav, ravmaengc tuang rav ta tei sa tuang e twna sa e. Elohim twna samei rui, Elah twna samei ruina zidaihmei ta tei sa tuang e twna sa e. Heikum nga laki mi hei Elohim twna samei hei ni kanei swna sinchu e. Hebrewmei tuang rav, Daniel tuang rav, nchumhmei tuang rav ta tei ni sa e twna sa khou ni. Heikum nga laki aniu guay ruina Daniel 3 verse 25 khou aniu guay zauc kai dat re tw tuang nai tei mi hei Elohim twna samei hei nchumhmei Ravguangc ta re twna samei hei thay puni. Heikum nga laki Elohim twna samei hei ni tabui khou sinsw dat bo tiki pagan gods, paganmei tuang rav nunc guay ta tei ni refer swna sa khou ni. Jeremiah 10 verse 11, verse 9 khou pa kai khou, rav khanmei kapy pu Belteshazzar le nthanmei rav nunc tuang bumaengc nang khou nai e twmei ai thay e. Khatni nkamloumei guay tei nang thay e twmei ai thay e. Amang kiu mi hei the, mi kaba hei dinclou o. verse 9 khou English lat thang ni pa da san khou, KJV khou. O Belteshazzar, master of the magicians, because I know that the spirit of the holy gods is in thee, and no secret troubleth thee, tell me the visions of my dream that I have seen, and the interpretation. King James Version khou akum sa bo tiki, mang tei nang rui raclou o. Heikum nga laki kabah tini raclou o twna King James Version khou heikum sa khou ni, Tell me the visions of my dream that I have seen, and the interpretation thereof. King James Version khou pa kai thei, nang tuang mang tini, atuang mang ni raclou o, heikum nga laki kabah tini hanlou o. Kum sa da mei the tiki, RSV khou, RSV version khou akum salou bo tiki, mang hei, mi hei the, kabah tei raclou o twna akai ruang lang rui han bari thei kum sa khou ni, akai ruang lang rui King James Version tuang theilayna han bari thei akum sa da bo tiki, mang tei ni raclou tho, kabah tei ni raclou tho twna sa tuang the. King James Version khou sa thei, heikum nga laki RSV khou akum sa bo ke, mang hei mi hei the, mi kabah kiu raclou o twna sa e. Heikum nga laki mi hei tabui tei chum cho twmei thu exactly direct thu thay mak ge tiki, RSV hei ni chum bam nuh e. KJV hei ni, KJV ruina akumna sa bo tiki, mang hei ni raclou o, khatni kabah hei ni raclou o twna sa khou ni ki. RSV khou thu, mang hei mi hei the, mi tei kabah kiu raclou o. Mi RSV tuang theilayna gay thu, mang hei mi hei the, kabah hei raclou tho twna gay thang translate sw e. Hei tini kum sw bam tina ni kai thuay mak ge. Verse 10 khou zauc khou, ai zibam khou kandih chung khou thingbang dai nganvmei thau bammei tuang ndauhman akhat how khwan e. Thingbang hei guangc Nebuchadnezzar e twna sa khwan e. Heikum ngal ki, thingbang hei guangc Nebuchadnezzar e twna sa tina, guangc Nebuchadnezzar ruina lwmsilou zat tup mak ge twna sa khwan e. Kamei lwm puni de twna sa khwan e. Thingbang hei guangc Nebuchadnezzar nang tei hi de twna sa pi ganv khou, akum bo tiki, mi thingbang hei nang hi de twna sa pi ganv khou, kakhang Nebuchadnezzar khang bai tap tammei khatni angak sak sakmei tuang interpretation, mang kabah haloumei e twna laa ni tuang ram mak ge twna sa e. Heikum ngal ki, Herodotus 1.108 khou akum sa bo ki, Astyages guangc Nebuchadnezzar now chaibung ruina kamang thangc man khwan e twna sa e. Thingbang ta kamei kamang thangc how khwan e twna sa e. Mi thingbang hei guangc Nebuchadnezzar the twna Astyages samei pu, Astyages samei pu mang thangc guangc Nebuchadnezzar now chaibung ruina man khwan e twna Herodotus 1.108 khou heikumna hylou khwan e. Hei zaeng ruina guangc Nebuchadnezzar ruina, Daniel ruina guangc Nebuchadnezzar ti hei thingbang hei nang thi de, nang mang thangc nang thingbang howmei tei nang thi de twna sa pi ganv khou, angak sak sakmei tuang, bai tap tammei tuang twna kakhang laalou tup mak ge twna sa e. Thingbang hei kamei the twmei lwm puni de twna sa khwan e. Heikum ngal ki, Nebuchadnezzar ruina ni Babylon ti hei thingbang kum tuang e twna kamei latrik khou hylou e twna sa khwan e. Heikum ngal ki, tabui sw bo ki, Nebuchadnezzar hei Adam kum the twna sa khwan e. Adam kum tuang the. Adam ta ni akum salou bo ki, Adam ta ni khouringh khouna guay ti hei zauc sinna bam kan khang Ravguangc ruina Eden Garden khou lou khwan e. Heikum ngal ki, guangc Nebuchadnezzar hei ni Adam kumna kabangc khou bammei guangc, Ravguangc ruina nang hei guangc sw thu de twna salou pi ganv khou, nang kandih khou nang ruina bam pi ganv khou, nang mei nunc guay ta tei hei, nang kandih khou bammei nunc guay ta tei hei khouringh kazauhna simruai sw chui ririna sw thu de twna kapalou tuang e twna sa e. Verse 11, hei tei kauh khit khit thauna tingpuk dai tung the. Kumna kandih namru khou meic katana rui mi ta tei how khwan e. Mi nuang guay tei how gay e, khatni kathay tei kandih namru khou meic katana khang tubiu nthai padik git git the. Numbangc tuang khouringh nunc rui kalim khou nthek bam e. Kachi khou nruai thauruai kabou duan bam e. Khatni ringhmei khouringh katana mi thay tei tu bam e. Verse 13. Mi ndauhman lam khou tei ai kakhanh bam khou, baanchara akhat tingkauh thangc rui kaimei ta how the. Kamei tei ntak nrak si khwan e. Kamei rui kauc ranvna kauc pat the. Thingbang tei gaybau kaina, kachi guay tei ndauhbau pat tho. Kanuang guay tei kathang ganv tho khatni kathay guay tei nrou phak pat tho. Khouringh khouna guay ta tei mi bang bang khou rui alay ganv tho. Khatni nruai thauruai guay tei kachi khou rui alay ganv pat tho, alay ganv tho. Tiki kamei tei ntan khatni tanzin riang rui bangclouna lou o. Hei tei rampuk khou tei pubuan ding khou nganvlou ti tho. Mi pu ru khou hei zikdui kailou kan di tho. Kumna kamei khouringh khouna le numbangc khou lungc bam kan di tho. Verse 16. Tingkum 700 kakhou maansei lung nai lak khe, khouringh lung nai puni the. Mi hei ntak nrakmei baanchara nunc tuang latding kiu the. Kumhpui zaeng rui kauh liangmei Ravguangc hei maansei tuang guangcdic guay ru khou ngamna e. Kumna meic launa khou nganvna kamei rui kahawpuimei khou guangcdic tei tiilou nuh e twmei meic kathuicna rui thay kan diu. Verse 18. Ai rui manv kanmei mang kiu mi hei the, Belteshazzar nang rui mi kaba hei hanlou tho. Atuang ningtingmei ganv khatna rui sini mi hei akhou dinclou ngam mak khe. Tiki nang rui thu dinclou ngam puni, kalam thu nthanmei rav nunc tuang bumaeng nang khou nai e. Mi hei rav nunc twna sa de he. Nthanmei tuang rav nunc tuang bumaeng sa bammei hei Elohim twna sa tuang e. Mi hei zidaih rui ngampri rimei, aniu ruina kalum bammei Ravguangc ta sa tuang e. Mi tuang bumaeng ta tei sa tuang e. Khoutei Daniel, Belteshazzar twna ni kawmeipu tei ping the, kumna kamei lat sa khang thay mak khe. Belteshazzar, mi mang khatni mi tuang kaba khang tei nang ping riu twna guangc tei rui sa the. Belteshazzar rui sa the, Guangc le, mi mang khatni mi tuang kaba hei nang tuang zauczihmei nunc khang sw lana nang khang hamh bam khwan e thei gay ni tuang e. English lat thangc rui pa khou mi hei kaba guang tangc changmei ni kansek nai de re. Verse 19. Then Daniel, whose name was Belteshazzar, was astonished for 1 hour, and his thoughts troubled him. The king spake and said, Belteshazzar, let not the dream or the interpretation thereof trouble thee. Belteshazzar answered and said, My lord, the dream be to them that hate thee, and the interpretation thereof to thine enemies. English khou akum sa bo tiki, kamei hei lat sa mak khe tu e, angak the khatni ping the. Pung akhat khang 1 hour twna hei kumna hylou khwan e. Mi 1 hour na samei hei, 1 hour twna samei hei Aramaic mei khou akum sa bo ke. Sa, sa twna Aramaic mei tuang lat khou sa khwan e. Mi sa twna samei hei Aramaic mei lat khou thu akumna hylou bo ke, akumhmei tuang meaning bo tiki, mi hei kasing thay mak ge twna sa e. Kasing directly thay makmei tuang kaganv ta tei sa tuang de twna sa khwan e. Heikum nga laki, guangc Nebuchadnezzar, Guangc Nebukadnezar ruina Daniel khou sa khwan e, nang tabui swna ping riu, mang kaba tei hanlou ho twna guangc Nebukadnezar rui sa khwan e. Kamei a ngak nga khatni ping nga bam bi ganv khou, mi ping nga bam bam tei pung akhat daw lat sa mak nga bammei tw tuang ra mak ge. Kamei hei angak sak sa nga ma ta khat khang lat sa mak nga ping, mi mang kaba tei kamei thay pui ganv khou ping nga han ping pui zaeng khou rui, angak sak sak pui tuang pui zaeng khou ruina matak khat kamei lat sa mak nga bam e twna sa e. Heikum nga laki, nang tuang zauczihmei nunc khang swlana nang khang hamh bam khwan e thei, gay ni tuang e twna sa khwan e. Mi hei guangc Nebukadnezar khang gay nga laki katuang zauczihmei khang thu si o tw tuang, twpui tuang lat ra mak ge. Tiki guangc Nebukadnezar khang heikumhmei hei patlou la, pat mak ge tw tuang nai the, gay ni tuang e ni twmei tuang kaba de. Katuang zauczihmei nunc guay khang si kandiu, guangc Nebukadnezar khang gay kandiu twna sa tuang ra mak ge. Verse 20, thingbang tei tingpuk kauh tang the, hei tei kandih namru khou meic katana rui how the. Mi nuang guay tei how gay the, kumna kandih kapwm ta titu khang biuna kathai nthai bam khwan e. Numbangc khouringh nunc mi bang bangc khou nthek bam khwan e, khatni nruai nac nunc mi chi guay khou kaniw bou nduanc bam khwan e. Aniu guay zauc cham khou, Babylon guangcdic hei, mi thingbang hei guangc Nebukadnezar e twna sa khwan e. Kandihmei guay khang ringhmei tuang taktu tiiloumei kum aniu tingkauh kai thangc guang de re thei, Revelation chapter 22 khou Tree of Life tei tumei ti kumna thingbang tei ruina ringhmei tuang taktu swna maansei guay khang tu puni e. Tree of Life, Revelation khou how the. Heikum nga laki, guangc Nebukadnezar ruina kandih khou kamei thingbang kumna, ringhmei tuang thingbang kumna mi kandih khou sinsw khwan e. Heikum nga laki tingkauh kai thangc thu Tree of Life, Revelation 22 khou nai e. Verse 22, guangc le kauhmei khatni tanmei thingbang tei nang hei the. Taw thu mang kaba tei helou the. Nang hei the, nang hei tingpuk daic tang bam khwan e, khatni nang ngamv kandih pum lik bam khwan e. Guangc Nebukadnezar zanc hei, guangc Nebukadnezar zanc hei Bible khou riak chakiu daw nai e sa khwan e, 90 times hei sinsw khwan e sa e, guangc Nebukadnezar zanc hei. Kazanc hei di tatmei guangc ta sa nga sa bammei hei kazi rap rap the. Verse 23, guangc rui zauc bam khou baanchara akhat tingkauh thangc rui kaina sa the, thingbang tei gaybau kaina swmu tho, tiki kamei tei thu kandih khou ganlou du o. Ntanv khatni tanzin riang rui mi ta tei banglou tho, kumna hei tei numbangc khou pu buan ding khou ganlou tho. Mi pu buan ru khou tei zikdui kailou kandi tho, kumna kamei mi khou tei khouringh khou na le tingkum chanei bam kandi tho. Tanv le tanzin hei karam tanv hei sinsw e, Second Chronicles 24 verse 12. Verse 24 khou pa da khou, guangc le mi kaba kiu mi hei the, nang khou patlou puni, kauh liangmei Ravguangc rui kau patmei kiu the. Aniu guay Romans 2 verse 4 khou pa kai the. Tiang chanmei azuh hei guang bammei hei aniu guay lunghlaic dat khang rui the twna sa khwan e. Lunghlaic dat khang rui the. Nebukadnezar khou ni hei di sibi tuang siang mphangna bam bam khwan sini kamei lunghlaic dat khang rui the twna sa tuang e. Heikum nga laki aniu guay hei ni ryanrapui ganv nai e, lung bakpui ganv nai e, sisuaipui ganv, sisuaipui tuang ganv khou kailoumei ganv nai e. Mi guay hei lunghlaic dat khang rui de twna aniu guay la khou, heikum nga laki lunghlaic dat khang ruina ni, Ravguangc ruina ni aniu ta test swpui ganv ni nai e. Romans 2 verse 4. Nang ta maansei pang khou rui alay ganv puni the, Kumna nang nwm bangc khou ring le lungc puni the. Tingkum chanei nang hei guay kumna pu buan tu puni the, khatni nang ruc khou zikdui kailouna nang nwm bangc khou zipna lungc puni the. Kauh liangmei Ravguangc rui maansei tuang guangcdic guay ta sin bammei tuang e. Kumna kamei rui kadahloumei khoutei kamei rui guangcdic tei tiilou ngam e twmei nang mi ganv khou kiu thay puni. Verse 26, kata tei kandih khou ganlou duh khang baanchara tei rui latdanv pat the. Mi tuang kaba thu Ravguangc rui kandih kapwm ta sinna bam e twmei nang thay dat pwkhou nang guangc sw dat puni. Kumna guangc rui alat hei laalou o. Kumna guangc rui alat hei laalou o. Paap taanc nthek tho, nchumhmei tei taanc o, taanc tho. Kumna lungcsi lungcraumei ta nzian thay tho. Kum pwkhou nang hei lung thau dat puni e. Micah 6 verse 8 khou akumh sa bo tiki, swnuh nau nianmei lungcsi lungcsangmei ta tei kha e tw tuang nai thei aniu hei lungniamh kai puni. Lungniamhmei tuang taanv hei lungcsi lungcsangmei nunc guay ta tei nkhamei ruina lungniamhmei hei tiguanglou puni twna Micah 6 verse 8 khou salou khwan e. Heikum ngalki Ravguangc tuang latzan hei, Ravguangc tuang, Ravguangc ruina heikum sw, nangniw heikumhmei pat puni thi de twna Ravguangc ruina salou bi ganv khou mi hei kalai dat nuh de, aniu ruina lunghlai dat re tw tuang nai thei zauc cham khou Isaiah 38 verse 1 khatni 2 khatni verse 5, Jeremiah 18 verse 7 to 10 khatni Jonah 3 verse 1 to 10. Jonah, Nineveh khou hei Jonah ruina guangna preaching sw pi ganv khou nangniw ai hei lunghlaic mak ge tw tuang nai thei mei ruina kaina rav guaylou puni twna guangna sa pi ganv khou tei lunghlaic la tho twna sa pi ganv khou lunghlaic mak ge tw tuang nai thei Nineveh kandih ti hei Ravguangc tuang syang kaina swmu salou kan ni tuang di the ki lunghlaic dat pui zaeng ruina mi Nineveh ti hei swmu sutlou mak khe mi ganv khou tei. Heikum ngalki guangc Nebuchadnezzar ta tei ni nang lunghlaic dat re tw tuang nai thei heikumhmei hei nang khou pat lak ge twna sa tuang e. Verse 28, mi guay hei guangc Nebuchadnezzar khou pat tang khwan e. Bu 12 tang Babylon khou katuang guangc kai kainam khou tat bam khou bu 12, bu 12 sa e tuang nai the tingkum khat the, 12 months. Tingkum ma khat the Ravguangc ruina Nebuchadnezzar khang chance timei hei zauzian kaganv hei lunghlaic dat la tho, lunghlaic mak ge tw tuang nai thei nang khouringh kumna lungc puni twna samei tei lunghlaic mak ge tw tuang nai thei sw puni, lunghlaic e thei sw lak ge. Daniel ruina nang mi kumhmei khou rui simei tuang taanv hei taanc thek tho, lungcsi lungcsangmei nunc guay tei hei nkhana lungniamhmeipu sw thu de twna samei ganv khou guangc Nebuchadnezzar ruina kalat la mak nga, Ravguangc ruina thu tingkum ma khat tiilou khwan e tiki Ravguangc lat la makpui zaeng khou ruina kamei hei kakhou pat chang khwan e twna sa khwan e. Verse 30, kamei rui sa the, zauclo, Babylon hei adih dai kan tu cho, mi hei angamv khatni apumtan khatni akik, alik, atik, agunc lian khang ai rui swloumei kaidai e. Mi latkaeng tei kamuang khou rui pat makmei hu khou tingkauh thangc rui khwan akhat rui sa the, Guangc Nebuchadnezzar, ai rui samei hei nking o, nang tuang guangc ngamv tei nang khou rui laa tat kan the. Guangc Nebuchadnezzar ruina sa khwan e, mi kai sem Babylon khou nai bammei tuang kung kungmei tuang pochei khatni mi guay hei kai sem guay hei Babylon guangcdic hei ti dai bammei hei ai ruina kasiamh tuang e twna, ai rui, ai rui twna sa khwan e. Tum the, tiki mi hei guangc Nebuchadnezzar kapu ruina kasiamh thaulou ngal leki, kasiamh mut mak khou, kasiamh luai mak khou, kamei thei ta kan the. Thei ta kanmei tang kana guangc Nebuchadnezzar ruina guangc sinna ngal leki mi tuang taanv hei luailou tuang e. Heikum ngal leki aniu hei history khou zauc kai re thei, khatni book azuzu pa kai thei kum salou khwan e. Guangc Nebuchadnezzar ruina kasiamhlou makmei kai hei hu pat khang ui tu de, hu pat khang kung si e twna sa khwan e. Guangc Nebuchadnezzar ruina Babylon guangcdic kasiamh thau bammei hei kamei rui sin kasiamh thaulou e twna sa khwan e. Mi kamei rui sin kasiamh thauloumei hei kamei kalian tina kamei rui de Ravguangc ruina kata kapahlou tuang ram mak ge, guangc sw khang twna kamei ning bammei ganv khou kamei khwan akhat tu khwan e twna sa e. Mi khwan akhat hei kadaeng khou bum bammei kaziap guay ni kamei nunc guay ni chu bo, chu mak bo kamei thu thay mak khe. Verse 32. Nang ta maansei pang khou rui alay ganv puni the, numbangc khouringh pang khou nang lungc puni the. Kumna guaytuam kumna tingkum chanei pu buan binc tuna lungc puni the. Khou kiu kauh liangmei kaipouc hei maansei tuang guangcdic guay ruc khou ngamv nai e. Kumna hei tei kamei rui kadahloumei thow thow khou puni kamei rui tii ngam e twmei nang kumlou puni. Verse 33. Mi ding khou tei mi lat tei guang tangc kan the. Nebukadnezar ta maansei pang khou rui alay ganv kan the, kumna kamei guaytuam kumna pu buan tuna lungc kan the. Kapumc khou zikdui keylou the, kum tina kahiu tei mouc hiu san san pat the, khatni katin tei nruai na tin kum seng pat the. Mi sa bammei tuang guay hei literally khang ni laalou gay mak khe. Kamei hei ngauh ding thangc tana, tazik ram ding thangc tana, suzauh kumna ta re twna sa tuang ram mak ge. Khatni khingnui panu rana tuna khouringh kumna sw e twna sa tuang ram mak ge. Tiki khouringh tuang kheiliak kumna kamei hei lungc e twna sa e mi ganv khou hei. Heikum nga laki kamei tazik ram thangc tat ta bam mak ge. Kamei ndiulouna, katuang bodyguard ndiulouna kamei ta tat thangc si, kamei thu si kumna khouringh kumna tat the tiki kamei ni ta kazauh, katuang sibai guay ni ta kazauhna kata tei hei ngakna tat ta bam de twna latrik hymei nunc guay ruina heikumna salou khwan e. Heikum nga laki kahiu hei ni mouc hiu kumna, mouc hiu san san kumna pat re twna sa bammei hei kasam ni tiap dam ma, kahiu le kaniw khat sini tiap mak nga heikumna lou twmei thu mouc hiu san san pat re twna expression khou hylou tina e. Mi hei huay le kaniw tuna tat ta bam e twna samei. Huay le kaniw ni tu ta bam kan diu, tuna bam guan sini tuna ring nuh khang kamei tuna tat ta bam mak ge, ngauh ding khou karana tana tat ta bam mak ge twmei aniu guay ruina thaylou kho. Heikum nga laki verse 34. Guangc tei rui sa the, tingkum chanei tei luai pwkhou ai tingpuk thangc zauc ku the, kumna ai maansei lungning pat dat the. Kauh liangmei Ravguangc ta ai thuanc e, khatni tingsaeng ringc bammeipu khang tei champouhmei khatni hymganhmei tii e. Kamei rui tingsaeng dih sinna bam puni, khatni kaguangcdic tei meic kin meic kin nai bam puni. Verse 35. Kamei rui kandih khou maansei guay ta ramh khatna khang sini chaklou mak khe, chaklou mak ge. Tingpuk khou baanchara nunc khatni kandih khou maansei nunc ta kabaanc bangc khou lou e. Meic ganv khatna sini kachwn ta thing ngam mak ge, khatni kachwn ta tabui zaeng cho twna than nuh mak ge. Ai maansei lungning pat dat pwkhou atuang champouhmei atik agunc khatni aguangcdic tuang tikgunc guay akhou tiilou dat the. Atuang meicdaihmei nunc khatni banhza nunc rui ata riulou dat the. Kumna atuang guangc ngamv tei akhou tiilou dat the. Kahu nungc suang sini daic ranvmei champouhmei tiilou dat the. Tiilou dat the, tiilou dat the twna aniu guay pa tow khou ni thow rui tiilou dat tuang cho. Than zauc khou guangc Nebukadnezar khouringh kumna bam bam khwan sini mbana maansei pi ra makmei, guang tang makmei pi mbamei mei swna lungcna bam khwan sini, mi ganv khou tei kamei mbamei mei swna lungc bampui ganv khou thow ruina Babylonmei tuang guangc sw tuang cho? Question than khou, lat than swna than khou, guangc Nebukadnezar ruina balauna khouringh tuang kheiliak kumna kabaanc tin kasan san pana, kahiu tan san san pana, sam tiam mak nga kakhan khou how mak ge tiki duilou mak nga mbalauna khouringh kumna but ding khou zipna mbalauna maansei tuang kheiliak ra makmei tuang kheiliak hei phungc a bam bampui ganv khou thow ruina Babylon guangcdic hei thow ruina sinna tuang cho twna lat than swna than khou, guangc heikumna salou khang ni, guangc Nebukadnezar ruina mbalouna khouringh tuang kheiliak swna lungcna bam bampui ganv khou, ganv khatna rui sini guangc bampaeng hei thau sin mak ge twna sa khang ni. Tabui zaeng thau sin mak tuang cho twna than da khou, aniu guay ruina thay e. Chapter 1 khou guangc Nebukadnezar theihpui ganv khou, guangc Nebukadnezar hei Jerusalem kandih thangc ruina, Palestine kandih thangc ruina guangc bampaeng hei sin dat khang the twna katumc kasatna tat re twna sa e. Tisuaimei pan mak khou, meic rammei ruina athung guang dat makmei ganv khou, guangc bampaeng tei thau sin dat khang, Babylon guangcdic khou thauna sin dat khang katumc kasatna sipung ramchaeng tat re twna sa khou ni. Tiki taw thu tingkum chanei khang guangc Nebukadnezar hei mbalouna suzau tuang kheiliak swna, kabaanc tin kasan sa nap ni tu chui riri mak, dui ni zang chui riri mak, ngow ding khou lungc bammei kumcna, khouringh kumcna lungc bam bampui ganv, tabui zaeng Babylon guangcdic khou hei guangc swna mak tuang cho. Latrik hymei nunc guay rui kum salou, guangc Nebukadnezar ruina khouringh tuang kheiliak kumcna mbalouna, maansei tuang kheiliak rammei, maansei tuang gyan mak, maekna lungc bampui ganv tei, akumhna sa bo ki, mi hei evil spirit, sipui tuang, simei puan ruina, Seitaan tuang ngamv ruina, simei puan ruina, puan gay makmei ruina ariulouna, mi hei, kamei hei balou tuang e twna lwmpui zaeng khou ruina, khatni mi tuang guangc bampaeng khou thauna dungc datmei nunc guay ti hei ni puan si tei ariulou pung e twna, pingna ganv khatna si guangc bampaeng khou guangna dungc dat mak tuang e twna sa khou ni. Simei puan ruina ariulouna, gay makmei tuang puan ruina ariulouna, guangc Nebukadnezar hei mbalouna, maansei tuang kheiliak ra makmei tuang kheiliak phungna bam bam tuang e. Mi kumhmei zaeng khou ruina guangc swna thow puni, guangc bampaeng khou thauna dungc datmei mei tei ni heikumna sw dat pung e twna pingna, guangc Nebukadnezar lun cha zauclou pui ganv khou pingpui zaeng khou ruina guangc bampaeng khou ganv khatna sini dungc mak tuang e twna sa e. Point 2 khou ruina kum sa dat bo. Daniel ruina mi tuang mang kaba hei halou tuang the. Mi zaeng ruina guangc Nebukadnezar hei suai mak nga, neih khat ra mak nga neih khat tu lunghlaic guang dat puni de twmei, twpui zaeng khou ruina Daniel ruina Babylon guangcdic ti hei sin gakna, neih khat ra mak nga neih khat tu kalung hei di tan kanmei pu hei neih khat ra mak nga neih khat tu lunghlaic guang dat puni de twmei thay ngal laki. Khatni kamei nunc guay, kapi kaga nunc guay ta tei hei, guangc Nebukadnezar ta tei hei simluai sw suina kamei tat tat thangc nduanglouna, khouringh tuang kheiliak phungc bam khwan sini, guangc ding e twmei chakhwang naina mbaloumei tuang panty khou lungc bam khwan sini, Daniel ruina katiulouna kamei nunc guay, kamei meic dei dadai nunc guay ta tei katiulouna, guangc Nebukadnezar ta tei hei sin gakna swlou e twna latrik commentary gaanvsaekc ruina ni heikumna hylou e. Verse 37, Ntaw thu Nebukadnezar ai rui tingkauh guangc ta thuanc e, kata champouh e khatni kahym thuanc e. Kamei rui taanvmei guay hei nchumh e khatni nzih e. Kumna dai tu tuna samei guay ta kamei rui tiniamh kailou ngam e. Nebukadnezar lung hei di tanmeipu, meic swluaimeipu, ravmaengc kalummeipu, maansei nunc guay ta mai khou phayloumeipu, kalung hei di tanmei pu sini lung niamh kai dat ngam bam khwan sini, aniu guay Nebukadnezar kumna sw mak ge twna sa tina kai mak ge. Lunghlaic guang dat nimei khang thu, lunghlaic nimei tuang twn nai bammei guay khang thu lunghlaic guang dat ngam de. Apammei gaanvsaekc ruina sa khou ne, ai thu lunghlaic guang dat ngam mak khe. Apanty thu, apanty thu kagat ri kan the. Latrik cham tian ni gut dat tuang mak khe. Ravchap tuang luan khou ai gut dat tuang mak khe twna bam bammei azuh nai bam pu e. Kinglou bammei azuh ni nai bam pu ne, zauclou bammei guay ni. Apanty thu sa di the. Ai ra, ravkai ni guang dat ni mak khe. Ganv khatna rui sini luanlou dat tuang mak khe. Maansei guay ruina nuilou khang di the twna bam bammei panty azuh nai bam. Tiki mi guay tei nang ruina Ravguangc pam nzuan guang dat ni de twmei tuang twn nai e tw tuang nai the. Ravguangc ruina suai makna nang khang ngamv tiilou puni de, pumtan tiilou puni de, Ravguangc pam nzuan guang dat khang. Daniel latku padeihmei thu khou rui ngalou the. Kinglou bammei kaguayna khou Ravguangc chamdaina tiiloumei sw diu.